Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu saúde no seguransa sosiál hala'o fiskalizasaun ba armazén ai-moruk iha Institutu Nasionál ba Farmásia no Produtu Médiku. Atividade fiskalizasaun ne'e realiza iha kinta-feira, loron 30 fulan Janeiru tinan 2025, iha Kampung Alor, Dili. Prezidente Komisaun F Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Barreto Gorumali informa, ho fiskalizasaun ne'e hakarak observa direta kona-ba estoke ai-moruk ne'ebé iha iha Institutu Nasionál ba Farmásia no Produtu Médiku. No tuir nia observasaun, iha ona mudansa boot tebes ba iha armazén ne'e, liuliu ba fatin tau ai-moruk nian ne'ebé organizadu no rápidu. Primeiru, ha'u hakarak atu hato'o katak iha armazén INFM nian, ami haree katak iha mudansa boot ne'ebé mak sira halo, liuliu oinsá para atu arma ai-moruk sira-ne'e tuir nia rak, tuir nia lista, no mós bele tama iha sistema e-supply, no mós sira-nia sistema kontrolu be ba ai-moruk sira-ne'e. Ita haree katak iha mudansa. Tanba sá mak ha'u dehan iha mudansa, tanba sira iha ona hanesan ita haree iha rak sira iha kotuk ne'ebá, sira tau ai-moruk ida ne'ebé maka parte nian iha rak ne'e, depois sira fasil para atu kontrola kuandu ai-moruk ne'e nian be stok ne'e la iha ona, sira bele fasil para sira bele hetan, ou depois karik iha tékniku ruma ne'ebé mak iha armazén ne'e, kuandu bainhira iha orientasaun ne'ebé mai husi diretór, para atu foti ai-moruk ne'e, sira hatene ona katak ai-moruk ne'e bele bá foti iha rak ho númeru ida ne'ebé, ne'ebé ita haree katak bele sira-nia sistema ne'e bem kontroladu i depois iha mudansa ba iha asuntu ne'e. I iha buat hotu-hotu ami haree katak la iha rekomendasaun maka'as ba iha be INFM nian be armazén no nian be servisu, maibé agora Komisaun F presiza para atu bele halo vizita fali fiskalizasaun ba iha Diresaun Nasionál Farmásia i Medikamentus, ne'ebé mak iha Ministériu Saúde nian, para atu haree kona-ba sira-nia be sistema kontrolu ne'e oinsá, tanba tuir esplikasaun ne'ebé mak ohin husi INFM ko'alia, hato'o katak be ne'e, kada vez stok ne'e iha ne'e hela, maibé iha sistema be verifikasaun, autorizasaun ne'ebé mak mai husi Diresaun Nasionál Farmásia i Medikamentus mak kada vez tarde, entaun afeta ba iha stock out ne'ebé maka akontese. Ho ne'e mak ami hanoin katak presiza atu bele be vizita fiskalizasaun ba sira para atu bele haree to'ok katak nia tanba, razaun tanba saida maka buat hotu la'o tarde. Enkuantu Diretór Ezekutivu INFM, Brígido Simão Dias de Deus hateten, aproveita iha vizita membru Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'e, sira hato'o problema kona-ba ai-moruk stock out no mós stok ne'ebé sei iha. Ao mesmo tempo, sira mós husu ba Ministra Saúde atu labele iha burokrasia demais, nune'e bele hafasil servisu ba postu saúde sira, hodi hato'o relatóriu ho lais liu. Hanesan ohin ha'u ko'alia iha salaun enkontru ne'ebá, problema barak tebes mak foti stock out. La'ós dehan sasán nivel INFM la iha, ou iha baze la iha. Iha mós buat barak, ha'u agora haree liu ba vontade de servisu. Por ezemplu, halo relatóriu, depois pedidu sá ba, por ezemplu, ema iha postu de saúde kan nia tenke ser halo relatóriu mai sentru de saúde, depois ba munisípiu, munisípiu ba armazén rejionál, rejionál sá mai Dili. Mai Dili mós tenke ser liuhusi DNFM, Diresaun Nasionál Farmásia e Medikamentus, sira aprova ona mak iha ne'ebé halo distribuisaun. Ne'ebé, nia burokrasia ne'e dala ruma naruk demais. Halo tiha fali impaktu ba tempu atu halo distribuisaun ne'e to'o naruk demais. Ne'e maka bele kontribui loos ba ne'e, i depois bele mós sasán lai. Ne'ebé, bazeia ba orsamentu ne'ebé mak iha, ko'alia fila-fila ona katak tinan 2024, hetan osan atu bele halo kompra medikamentus, agora stok di'ak, i bele kobre tan fulan ida rua. Depois agora ita hatama fali ona ba prosesu foun ba 2025 nian, orsamentu aprovadu ona, i de'it ita atu ezekuta. Ita espera katak ho buat sira-ne'e bele responde situasaun krítika, preokupasaun públiku. Hanesan ne'e, públiku tenke ser komprende. Ida INFM, ida DNFM. INFM ne'e institutu públiku autónomu, DNFM, Diresaun Nasionál Farmásia e Medikamentus, iha Ministériu da Saúde nia okos. Sé mak kontrola iha baze, ne'e DNFM nia servisu. DNFM mak toma konta relatóriu husi munisípiu, postu, sentru de saúde, to'o postu de saúde sira. Sira akumula hotu maka hato'o mai DNFM atu halo prosesu kompras. Ne'ebé, ami-nia autoridade ne'e husi armazén sentrál ba to'o de'it armazén rejionál. Karik iha inisiativa ruma, ami bá vizita rasik fatin ruma ne'e inisiativa rasik. Mas tuir instituisaun regras ne'e, ami bá to'o de'it armazén nasionál, bá to'o de'it rejionál Maliana, rejionál Ainaro, rejionál Baucau. Sira mak toma konta pedidu mai husi, por ezemplu, Baucau ne'e toma konta Viqueque, Lospalos, Baucau rasik, ho Manatuto. Ne'e depende ba servisu ne'ebá. Ha'u sente liuliu ba entidade hotu-hotu, liuliu ba Ministériu Saúde, atu haree didi'ak para habadak birokrasia sira-ne'e, para atu bele fasil servisu. Selae, kleur demais, relatóriu pedidu husi sentru de saúde sai mai to'o DNFM, dokumentu ba kleur, la aprova. Kuandu aprova ona DNFM, aprova, ACC ona, maka ami foin bele halo distribuisaun. Ne'ebé iha ne'e bele kapta informasaun, depois prepara halo distribuisaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.